Allin chamusqachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maki. Kay Oqllurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Gina María Hidalgo nisqata imarayku kay suscriptora Susana Blanco nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman pichus chimparimunku kay kanalman chaykuna mañariyman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya génerospi qhawarikunankupaj uyarikunankupaj. Chayman hina paykuna mañamunkuman ima takitachus uyariy qhawarimunanku noqa apamunaypaj. Kunan rimarisaj Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Gina María Hidalgo a petición de la suscriptora Susana Blanco. Por ella vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también pedir a todas aquellas personas que conocen a esta artista que comenten en la caja de comentarios porque no sé de qué países. También pedirles a todas aquellas personas que por primera vez coinciden con este vídeo, les invito a que vean todas las lecciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas y de esa forma conocer más artistas. La canción que vamos a escuchar es Las voces de los pájaros de Hiroshima. En quechua, Hiroshima llaqtapi p'isquspata takiynin o p'isquspa kunkankuna. Eso es lo que vamos a ver y escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy yachasqaykichista ichapis riqsinkichis kay takiy runata chaytapis qillqarimuychis chayman hina astawan riqsisun imaynatachus kawsakun kay takiy runa takiyninwan. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. ¡Wow! Dice Gina María Hidalgo, Las voces de los pájaros de Hiroshima, H. Guaraní y M. Serrano Pérez. H. Guaraní me suena a Horacio Guaraní, no lo sé. Ustedes ya me dirán. Horacio Guaraní es de Argentina, si no estoy mal, y eso quiere decir que esta artista también puede ser de Argentina. Ustedes que conocen pueden comentar en la caja de comentarios. Pero también decir al oír su tonalidad de voz, ya me trae a la memoria a otras artistas que tienen ese rango vocal. Pero también decir que yo no soy coach vocal ni coach instrumental para hablar de rangos vocales y soprano, tenor. No, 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 no. En el oído me suena que es similar. Puedo decir Yma Sumac, puedo decir Luzmila Carpio y tantos artistas de Sudamérica que tienen esa facilidad de llegar a ese rango vocal, se puede decir. También decir en cada país hay este tipo de artistas que simplemente, por los años que ellos han nacido, nosotros no conocemos. Pero hay personas que conocen, que nos sugieren, como en este caso, oírlas, escucharlas. Y espero que ustedes estén disfrutando de esta hermosa voz. Noqa nini llaqtamasis kay ñawiriykichis imaynin munanchus kay qillqasqapi. Chayman hina nini, Horacio Guaraní nin. Noqa yuyarini chay takiy runa kasqanta kay Argentinamanta. Ichapis kay takiy runa kay warmi chayllamantataq. Chayman hina noqa nini ichapis qankuna riqsinkichis qillqarimuychis. Chayman hinataq nini kay ningriypi uyarini imaynatachus takimun chay yuyariniña waq takiy runasta. Chayman hina noqa nini mana yachachiq takiy kanichu ni yachachiq waqachiy instrumentos kanichu. Noqa uyarisqallayta yuyarikusqallayta chayman hina nini kay takiy kanman. Kay ima sumaj Perumanta, Luzmila Carpio Boliviamanta, wakin takiy runas jina imaynatachus kay takiy runa mana noqa rejsinichu, kunan recién rejsisani. Chay takiy runas tukuy suyuspi tiyan, chayman jina qankuna mañamunkichisman rejsinapaj. Kunan uyarina kay sumaj takiyninta. Ahí. ¿Dónde, dónde están quiénes? ¿Dónde están quiénes, quiénes? ¿Dónde están quiénes, quiénes los hombres? No sé, mira, copos de ceniza, copos de ceniza, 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 han volado todos. ¿A dónde? ¿A dónde? No sé. No sé para ustedes, pero para mí se refiere a la época de la guerra de las bombas atómicas de Hiroshima. Porque dice, las voces de los pájaros de Hiroshima, las voces de aquellas personas que han llorado por la pérdida de sus seres queridas, porque ella dice, cenizas, tantas cosas, ¿dónde? ¿Dónde están? ¿No? Es como decir, ¿han echado vuelo? No, no es que hayan echado vuelo, sino simplemente querían libertad como pájaros, pero al mismo tiempo han sido asesinados, muertos por todo lo que ha pasado y han desaparecido. Pero esas voces son los llantos de esas personas que aún siguen hasta hoy en día, quizás otros llorando por la pérdida de un ser querido. Eso es lo que siento yo, eso es lo que pienso yo con toda esta canción. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas nin. Hiroshima llaqtapi p'isqos kunkanmanta nin, p'isqos takirisan nisunman, Imarayku? Unay wayk'anakuy karqa kay Japón llaqtapi chaypi, Hiroshima. Chaypiqa urmachirqanku bombasta, dinamitata hina phatachirqanku, runas wañuchirqanku. Chayman hina noqa nini, ichapis kay takiy kanman waqay hina, imarayku chaypi wañurqanku askha runas. Waqanku kunankama ichapis mamanku, tatanku, wawasninku, chayraykus kay sutichan kay hinata kay takiyta. Chayraykus kay hina takimun kay takiy runa. Chayta yuyarini, ichapis qankuna waqta yuyarinkichis nimunkichisman kunan uyarikunallapuni. Construyamos un nido, sí, un nido, un nido, pero ¿dónde? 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 No sé. Mira, copos de ceniza, copos de ceniza, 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 han volado todos. ¿A dónde? ¿A dónde? No sé. Construyamos un nido, sí, un nido, un nido, pero ¿dónde? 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 ¡Ah! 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 ¡Guau! Cuando dice cosechamos un nido, eso quiere decir, es como tener esperanza de buscar un hogar. ¿Pero dónde? ¿Dónde? Pero muchos han emigrado esas épocas, han emigrado indirectamente a Sudamérica, porque la mayoría de los japoneses estaban haciendo una ruta para emigrar a Estados Unidos, pero no sé por qué han parado en Perú y luego de Perú a pie han llegado a Bolivia. Porque muchos de los que estaban yendo a Estados Unidos iban a ir a Estados Unidos, iban a ser aprisionados y tantas cosas que ustedes ya saben qué es lo que pasó si ustedes saben la historia. Es por eso que nuestros hermanos japoneses han hecho sus colonias en Perú, en Bolivia y luego ya en Brasil han ido emigrando también, como todos nosotros que hemos ido emigrando. La historia es así, y si ustedes analizan las fechas, en muchos otros países también estaba pasando lo mismo. Quizás no bombas, pero había guerras, ¿no? Es doloroso, pero una canción preciosa por esa voz, ¿no?, que transmite ese susto, ese dolor. Noqa nini llaqtamasis nin maypimas k'anchisman ruwanapaq yawar ayllunchista nin, mayman risunman. Chay pachapiqa kay runamasinchis kay suyu Japonmanta lluqsimurqanku. Kay jatun qhochapi jamorqanku, barcopi jamorqanku. Chayman jina paykuna riy munasharqanku kay suyu Estados Unidos nisqaman. Chayman jina ñanpeqa, jatun qhochapeqa jurak'arqanku kay suyu Perupi. Chay qhawajtinku imaynachus karqa llajta qhepakunku chaypi. Wakinkuna qhepakuspa chaypeqa kunankama tiyanku. Chaymanta chakipi rinku Boliviakama. Boliviapitaj kikillantataj qhepakunku. Chayman jina kunankama kay wayqeyninchis nisunman runamasinchis tiyakunku kay Japonmanta Boliviapi, Chilepi, Brasil, Argentinakuna tukuy suyuspiña kanku. Chayraykus mask'akorqanku uj sumaj wasita nisunman, uj sumaj llajta kawsakunankupaj. Imarayku paykuna chayankuman karqa Estados Unidos chaymanqa wañuchinkuman karqa, ma kusachu kanman karqa. Imarayku watasqas karqanku, prisioneros ninku, watasqas karqanku. Chayraykus qankuna ichapis noqaman astawan yachankichej qhelqarimunkichej. Kay sumaj takirikun uyarina imapichus tukukonqa. Vaya ovación, ¿eh? Una canción cortita pero que dice mucho. Kay uyarinchis, ¿sí? Kay uchkitalla taki. Chayman jina taki uchkitataj, pero ancha, ancha llakiyuq, ancha nanayniyuq, ancha yachayuq takimun kay warmi sumajta, ¿eh? Kunan saqesaj lin maypichus qhawarisanchis kay k'aytuta jina saqesaj qankuna rinaykichispaj, qhawarimunaykichispaj, qankunaman chaskikuy munankichis chay canalpi chaskikunkichis. Kay kamalla kachun runamasis, wawqemasis, wawqepanakunas, ñañas, waj videopi tinkusun. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a escucharlo sin ninguna interrupción mía. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse en ese canal. Hasta aquí y hasta otro video.